Parah sih, HP ini menjalankan game PUBG Mobile itu frame drop parah. Serius, framenya itu bener-bener ngedrop, nggak stabil, nggak nyaman buat main PUBG. Halo guys, anjay guys. Hai teman-teman, hari ini gue mau game test lagi salah satu HP terbaru dari seri Redmi Note, yaitu Redmi Note 9. Dan yang gue game test kali ini adalah varian termurah, yaitu yang RAM 4/64 GB. Nah, setelah gue game test PUBG Mobile di HP ini, ada hal yang menarik yang terjadi di HP ini ketika menjalankan game PUBG Mobile. Parah sih, HP ini menjalankan game PUBG Mobile itu frame drop parah. Serius, framenya itu bener-bener ngedrop, nggak stabil, nggak nyaman buat main PUBG. Tapi ini penilaian gue sebelum update ya. Tapi sampai sekarang juga belum ada sih updatean dari HP ini, karena gue pikir ini cuman masalah sistem update aja. Tapi sampai sekarang sudah sekitar 3 bulan belum juga ada update dari HP ini. Tapi jangan kecewa buat kalian yang mau beli HP ini atau yang sudah punya HP ini, dan mungkin juga keinginan buat beli HP ini, atau buat kalian yang masih ragu dengan HP ini. Jadi setelah gue gabung dengan forum HP ini, ternyata ada cara supaya HP ini bisa lancar main game PUBG Mobile. Jadi caranya itu simple banget, cuman menonaktifkan mode notes-nya saja. Dan secara ajaib HP ini bisa menjalankan game PUBG Mobile dengan baik, dengan settingan smooth ultra dan stabil frame rate-nya di sekitaran 40 fps. Malahan saya coba itu nggak pernah turun dari 40 fps. Mantap sih. Setelah gue ubah seperti itu, maka game PUBG Mobile itu benar-benar bisa berjalan dengan baik. Buat kalian yang kurang yakin bisa coba sendiri, dan kalian bisa nonton juga di game test kali ini. Karena di game test yang kalian saksikan ini, mode notes-nya gue matikan, jadi berjalan dengan baik. Cara buat menonaktifkan mode notes-nya itu gampang banget. Kalian tinggal ke pengaturan, terus kalian klik aja di pencarian pengaturannya itu notes, NOTCH, kemudian search aja, terus pilih sembunyikan atau tampilkan notes dari HP-nya. So simple sekali. Dan kesimpulan gue tentang HP ini yang frame drop parah ketika main game PUBG Mobile adalah, gue pikir ini hanya tentang sistem update aja, dan mudah-mudahan Xiaomi cepat merespon dan memperbaiki masalah ini. Sambil menyaksikan game testnya, gue mau bahas sedikit tentang spesifikasi HP ini yang menurut gue berpengaruh untuk main game. Seperti biasa ada 5 yang akan kita bahas. Langsung aja kita mulai. Yang pertama, prosesor. Yang pertama, prosesornya. Prosesor HP ini memakai prosesor dari MediaTek, yaitu MediaTek Helio G85 12 nanometer. Salah satu chipset gaming baru di kelas medium range, dan performanya untuk di game PUBG Mobile udah gua bahas tadi ya. Jadi mungkin next kita bakal bahas lagi ketika sudah update apakah ada perubahan atau tidak. Kalau nggak ada perubahan berarti ya kemampuan prosesor ini cuman segitu. Oke? Kita lanjut lagi ke GPU-nya. Nah, yang kedua GPU-nya. GPU-nya pakai Mali G52MC2. Gue belum bisa kasih kesimpulan karena grafik yang dihasilkan HP ini masih banyak kekurangan. Dan mudah-mudahan akan ada perbaikan performa grafik setelah ada sistem update. Tapi ingat ya, ini buat main game aja. Nggak buat buka tutup aplikasi, tapi buat grafik game ya. Nah, kita tunggu aja sistem update-nya. Kalau sudah keluar sistem update-nya, pasti gue kasih kesimpulan lagi untuk performa grafik dan prosesornya sekaligus. Tapi nunggu setelah update. Kalaupun ada update ya. Kalau nggak ada update ya, ginilah kemampuan dari HP ini. Nah, lanjut lagi kita bahas RAM dan internal storage-nya. Dengan varian termurah, kalian akan dapat versi RAM 4GB dan internal storage 64GB. Dan menurut gue, untuk di tahun 2020 itu sudah lebih dari cukup untuk kebutuhan gaming. Lanjut lagi kita bahas baterainya. Untuk baterai, HP ini pakai baterai non-removable LiPo
LiPo 5020 mAh. Baterainya punya fitur fast charging 18 watt dan dengan pemakaian gue selama kurang lebih 1 bulan sebagai HP utama, HP ini gila sih kalau untuk masalah ketahanan baterai. Bisa bertahan sampai jam 12 malam, sekitar masih ada sisa sekitar 10 atau 15% lagi. Itu beda banget dengan HP saya sebelumnya yang itu di jam-jam 8 sudah harus ngecharge dan sisa sekitar 10% lagi. Tapi ingat ya, ini pemakaian HP sebagai HP utama. Maksudnya HP yang benar-benar dipakai gitu buat segala kebutuhan. Karena reviewer suka banget bilang bahwa HP ini bisa bertahan 2 harian. Menurut gue nggak bisa sih kalau HP ini benar-benar kalian pakai jadiin HP utama kalian, bukan sebagai HP kedua kalian. Nah, kalau kalian pakai untuk HP kedua ya mungkin bisa bertahan sampai 3 sampai bahkan 1 mingguan. Karena kalian nggak pakai HP-nya gitu ya. Tapi kalau kalian pakai benar-benar buat harian gitu, balesin chat, main game, semuanya, itu gue bisa jamin ya sampai jam 12 malam itu masih bisa bertahan. Tapi dengan pemakaian normal lah ya, gamenya sekali-sekali, kemudian sosial media yang nggak berhenti-berhenti, nonton YouTube, WhatsApp, semuanya, Facebook, semuanya lah dibuka. Nah, selanjutnya kita bahas juga layarnya. Layar HP ini cukup gede, tapi masih cukup nyaman dipakai karena bezelnya cukup tipis, kiri, kanan, atas, dan bawahnya ya lumayan cukup tipis lah. Layar yang 6,53 inch itu kayak kelihatan kecil-kecil aja gitu, padahal ini layarnya gede gitu ya. Nah, layarnya ini punya ukuran 6,53 inch 1080 x 2340 pixel dengan 19,5 banding 9 aspek rasio, yang menurut gue gara-gara 19:5-nya ini yang membuat performanya itu harus dimatikan notch-nya dulu. Kalau ya pemikiran sederhana gue sekarang sih gitu ya. Nah, dengan aspek rasio kayak gitu yang membuat game PUBG ini kalau dimatiin notch-nya bisa berjalan lancar, tapi kalau nggak dimatiin itu berjalannya patah banget, frame-nya nggak bener-bener nggak nyaman main game ya. Nah, terus kepadatan layarnya juga itu 395 ppi dan proteksi Corning Gorilla Glass 5. Dan menurut gue nggak ada masalah sih dengan HP ini. Layarnya enak, warnanya ya cukup lah gitu ya, dan pakai panel IPS juga udah cukup lah di harganya, dan menurut gue ya cukup gitu, udah bagus juga, udah bagus banget juga ya. Dan yang terakhir, harga. Untuk update sekarang, harganya itu ada di angka Rp2.399.000. Buat kalian yang rajin ngotak-atik, nyari-nyari, itu ada yang agak di bawah-bawah itu, tapi sekitar 2-3 jutaan lah ya. Nah, buat kalian yang pengen beli, bisa cek langsung di e-commerce kesayangan Anda masing-masing. Oke, gitu aja game test kali ini. Jangan lupa di-subscribe kalau kalian suka dengan video-video seperti ini lagi. Dan sampai jumpa di game test berikutnya. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love,
love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I won. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I won. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
feel I don't belong, tell my thoughts to move along, push myself to be the best, die with no regrets, live with every breath, see my message start to spread, and I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it seems, try to find out what it means, always do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah, everything I do, I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun.